Genesis bung 1 na chu i vetna hile, chang 26 ma pat a 28 chan chu i vet le, Pathen in thil jouse ahin sem in, ahin sem jou chun ani gup nin aman mihem ahin sem tan, athilsem ho chu aven hile hoi asa soh kei in, chulai a chun aman athilsem ho jouse chunga vaibol, vaihom thunei dingin mihem ahin semdoh in, mihem pa Adam ahin sem tan, ama chu alim le amel in, amelpui in ahin sem in, ahin sem chai chun, twikhanglen chunga vaihom ding, van thamjol a vachate chung hihen lang hijongle, vaihom ding hin Pathen in thilsem jouse chunga mopo ding chun Adam chu mopohna ana pe in. Hiti chun Adam chun thilsem ho toh chun Eden hon sunga chun nomtah in, kipah tah in hinkho ahin mangin. Ahinlah, i vetna hile Adam chu achangin hinkho amangin. Ama hin partner, kivoppi ding, chule hinkhompi ding hi angaichat chu Pathen in ahe in. Hichun Pathen in, pasal mihem achanga aum hi ahoipoi, ajeh chu ama hi aumkhompi ding mi khat hi sempeh inge ti hin Pathen hin Adam chu a-imut mil sah tan, a-imut mil kah chun, ama anahgo a kon chun Pathen in anahgo chu ahehbal in numei ahin sem tan. Hichun numei melhoi tah ahin sem jou chun anahgo chu aphe in atomjol peh tan. Chujou chun Pathen in Eve chu numei melhoi tah ahin semdoh nung chu Adam koma ahin pui tan ahile, Adam chun aven ahile akipah mama jingin, ama dinga numei, chuteng le mihem amu masatna pen jong chu ahin, Adam a dingin chunia kon chun kivoppi ding chule niseh a kihoulimpi ding partner numei chu anei tan. Hichea kona chun Pathen in Eden hon sunga chun kichenna hi wedding ceremony chu ama hin ana bol tan. Hiche loupi tah a thilsem ho, chuteng le Pathen ama jaona mong monga Adam le Eve chu chonsetna neilou, marriage, leiset chunga dinga marriage lah dinga jong hi apoimo pen le aloupi pen, atheng pen, achamkim pen chu Eden hon a hi Pathen in ana boldoh in ahi. Chun numei le pasal Adam le Eve chu Pathen in akichensah jou chu amani chu perfect, chamkim kei mihem ahi lhonin, chonsetna imacha vang ana um naipon. Amani jong akingailu mama jingin, Eden hon sunga chun avah le lhonin, Pathen thilsem namkim ho chu ave in, avekol ding chun, hiti chu Eden hon sunga chu Pathen in aumsah lhon tan. Ahile hiti chun, Genesis bung 1 chang 31 chu i vetna hile, Pathen chu akipah mama jingin, athilsem ho chunga chu alunglhai in, aman asei in, ahoi in, apha lheh jinge, tin asei in. Hichun, kichenna ahin semdoh jou a Adam le Eve chu Eden hon a ahung um jou chun Pathen in amo umsah dih lhon pon amani chu. Ipi bolsah kit nam itile, Pathen in Adam le Eve chu Eden hon a thilsem ho chu avekol ding chun Pathen in mopohna ape kit in ahi. Ahile chulai a hin thudohna khat ga nei leu hen. Kichen hi ipi hi a, chule kichen hi Pathen in ipi bol a ahin semdoh ham, ti hi thudohna ga nei leu hen. Adonbutna chun kichen iti ti ngai le hin kichen hi numei khat le pasal khat mi ni kilungkhat tah a hinkho dinga thulhut asemkhomna, chuchu akhatna ahin, anina chu hile insung khat le insung khat kinoptona, kiguijop khomna jong chu ahin. Athumna chu i vetna kichenna kona hi society khat le society khat jong hi lentah hi kiguijopna jong hi, kichenna kona jong hi um thei ahin. Kichenna kiti hi numei le pasal kichen keu ahipon, insung mi le insung mi khat jong ahin, society khat le society khat jong chu chengkhom a, chuteng le kingailu khom a hitia chu hingkhom jong chu ahi, apoimona chu a scope hi len a len ahin kichen kiti chu, kimo chen jinga inchen kisem chu ahi dih pon, vetsahna chu society chom khat toh na kichen a hile, amaho chu nanga dinga chun hetphah lou mi hijongle, amaho jat dang toh na kichen a kona chu, hiche insung chu relationship hung hoi a, chua kona chu Pathen hephalou insung hijongle Pathen hetna insung hitia society lentah jong chu hin semdoh insung khat jong chu kichenna kona hi umdoh thei ahi jeh a chu, kichen hi a scope hi len mama jing, apoimo mama jingin. Hichu i vet kit na hile, kichen hi Pathen in Eden hon a hi special gift, thilpeh lah dinga apoimo pen khat na jong hi ahin sem ahin. Hiche kichen hi i vet kit na hile, Pathen in Adam le Eve akimoh chensah jing pon, ajou chun ama hin phatthei aboh in, pung hon in lang hin pha hon in, leiset chung luchan soh hon in ti hin asem in, phatthei aboh in, ahile hiche leiset chung luchan soh kei dinga chu phatthei abohna jal in, cha le nao tuni hin, mi tamtah in jong cha le nao ihin nei tauvin, Pathen phatthei bohna jal chun, leiset chung hi mihem tamtah in iluchan soh tauvin, tuni nikho hi Eden hon a kona chu kichenna hung um ahin. Ahile hiche kichenna chu a purpose chu ipi ham tile, kichenna purpose chu hile, ahin boldohna jeh chu, amasapen a leiset na hi Eden hon a Pathen in ahin semdoh banga chu kipah tah a, mihem le Pathen in kiguijopna hoitah nei jing a, hitia chu Pathen ngailutna te ho kichenna kona ineidoh theina diuva hi kichenna chu Pathen in akhatna ahin sem ahin, anina chu hile, kichenna a kona hi leiset na hi vangam neocha semdoh a, vana khopi hoi, khopi noma cheng dinga hiche muna chu i insung mite ho jouse chu leiset na vangam experience inei thei diuva jong hi Pathen in eipeh u ahi. Chuchu anina ahin, chule athumna chu ivet na hile, Jesu Christa toh chengkhom ding tia chun leiset na jong lungmonna chamdel a ichengkhomna thei diuva hi, leiset na hi amasapen a hi family kitia hi Pathen in ichengkhom sah masat nau ahi. Chuchu ahin, abanin ana che kit u hitin, semtil a chun kichenna chu achamkim kei in, numei le pasal jong chu, Adam le Eve jong chu lungmong sel in, nomtah in ana cheng hon in. Ahinla nikhat chu Eden hon a chun Eve chu avah le tan ahile, Pathen in aneh lou ding ahi ti theiga, hiche umna kom lang ahin phah phat chun, Satan pa in ahin lhem tan ahile, Pathen thusei chu ama in athusei nahsah louna jal chun theiga chu ahin nekha tan. Hiche theiga ahin neh a chonsetna lhah kona chu chamkim kei a kichenna chu kana le lhisona hung hitan. Chuteng le kingailut tah a Eden hon a ana umkhom teni chu chea kon chun chamkimna jouse chu chamkim lou asoh tan, chonsetna ahung lut tan. Hiche chonsetna ahung lutna kona chu itobang kichenna Pathen in chamkim kei a ana sem chu iti hung um tam ti chu ana veu hitin. Akhatna chun, numeinu in theiga aneh a, Pathen sei angai louna jal chun, achunga chun, Genesis bung 1, hichu ana veu hite. Bung 3 chang 16 ma pat a 19 joh, chuchu ana veu hitin. Theiga ahin neh a kon chun, numei chun ipi bol, achunga Pathen in hahsatna tamtah ahin lhunsahna chu akhatna chun, naovop teng le naosunat thuhna hi, hiche chonset jal a chu achunga ahung lhung tan, anina chun ahile, ajipa lhangai jinga um a, achanga lungmonna neilou, hiche chu achunga ahung umdoh kit tan, athumna chu ivet kit na hile, ajipa in achunga vai ahop ding. Masanga chu Eden hon a chu, ani ni hon a chu, lungmong tah a um teni chu, chea kon chun, natna jong achunga ahung um tan, chuteng le, lungleng vai a gentheina hahsatna achunga chonset jal chun ahung umdoh kit tan ahi. Tuni nikhon ivet na hile, numei ho in nao nei teng le hin, naosunat thuh jeh in, genthei hahsat tah in, cha ahin jiuvin, hiche khu ipi jeh ham tile, Eden hon a Pathen sei ngailouna kona, numei ho chunga Pathen lunghanna jal a gaosap sei ngailou ga chu ichung uva chuhna ahin. Chuteng le, hichu numei in sei angailou a chonset lhah jeh a chunga chuhna chu ahitan, aban hin ana ve kit u hitin. Pasal pa in sei angailou jeh a chu, chonset a alhah jeh a chu, ichan gei a chu, achunga chu thil lhung am. Tuni nikho hi, a point aban ban a hi ina vet kit diu ahin. Akhatna a chun, Adam in theiga ahin neh a Pathen sei angailou a kon chun, akhatna a chun, leiset hi gaosap achang tan. Masanga chu leiset hi gaosap achang lou ahin. Akitu ho jouse jong hin pha a. Chuteng le, thingga hi nang, pahcha hi nang ipi hijongle, akehdoh jou hoi a hoi thei ahin. Ahinla gaosap chu, mihem, jan le leiset jong chu ana chang pha tan ahi. Anina chun ve kit u hitin, thuhgim hesoh puma, ahinkho lhum keiya neh kihol ding. Masanga chu Eden hon a chu anop ding dan chu ivet na hile, theiga jong, neh le chah ho jong chamkim, ulsa lunga neh le chah ho jong ngailou. Hitia chu nomtah a chu idanhon a chu neh le chah ning lhingsetna Pathen in ana koipeh ahin. Ahinlah sei ngailouna jal chun, ulsa lunga genthei hahsa puma neh le chah akiholna chu ahung umdoh kit tan. Athumna chu ivet na hile, ling le khao iti ho tu, tunia hi ipi bola slipper ikibo ham, kengchot ikiseu ham iti ahile, ajeh chu ling le khao gamla iche teng ahile, ikengsun thei ahung kehdoh tan a. Hiche jal a kona hi ikivendohna diuva hi slipper ho hi ibo jiu ahin. Ahinlah idanhon a chu, hitobanga slipper bona jong chu umpon tin, ajeh chu ling le khao jong chonset masanga chu ana kehdoh nailou ahi. Chun Adam chonset jal chun tunia ling gamla iche teng ahile, sao tahtah ling le khao isun, thi ho jong khu hung kehdoh ahitan. Hiche ho jouse khu eiho sei ngailou jeh a, adeh a Adam le Eve sei ngailou jeh a hung kondoh ahin. Alina chun veu hitin, tullhanga anche neh ding Pathen in semtil a chu ivet na hile, Genesis bung 1 chang 29 chu ivet na hile, theiga ho khu neh ding, theimu ho neh dinga eina peh u ahin. Ahinlah chonset ahung lhah jou a kona chu, anche ho hi neh ding, tullhanga keh anche ho neh dinga Pathen in eipeh u ahin. Ineh ichah ngel jong chu ahung kikhel tan. Chuteng le agup angana chu vekit u hitin, leiset a kiluidoh ahi chu, leiset a kinungledoh kit ding ahin, mihempa chonsetna alhah a kon chun, mihem ho hi thi thei dingin ihung um kit tauvin. Agupna chu ivet na hile, maiya ulsa lungpuma an neh kihol ding. Hiche hi, chonset aphatlou dan chu, apatpatna chu, Adam le Eve chonsetna alhah a Pathen sei ngailou a kona chu, mihem amama tahsa chunga kona chu effect chu hung um pai ahin. Hiche chu ahung um chu tuhin ahung chal jingin, Adam le Eve chilhah nang le kei in jong tuni nikho hi, naosona ahin, ji lhangaina ahin, chule ichunga pasal in vaihopna ahin, chuteng le ulsa lunga neh le chah kiholna, hiche gentheina jat chom chom hi tuni nikho eiho chunga hi soh ahin. Hiche ho jouse hi chonsetna jal aga chu eihon ineh u ahi. Abanin vekit u hitin, chonset ahung um jou chun ipi hung ti tam? Adam le Eve chu hiche gaosapna chang kiu chu hilouvin, idanhon in nomtah a Pathen in ana sempeh hiche insung jong chu, idanhon sung jong chu ahin dalha tan. Akhatna a, anina a chun, amani le Pathen kikah a relationship, nomtah a ana kihou a, kipah tah a Pathen toh kimaito a ana kihou jing teni jong chu, hiche nikho a kon chun Adam le Eve jong chun Pathen amel amu a, o a kihoupi chu ho tabang chun aum thei tapon, a relationship ho jong hi hatah in akiguijopna jong chu ana keh tan. Tuni nikho hi, chonsetna jal a, nang le kei chonsetna jal a hi Pathen mel imu thei lou, Pathen o japhah louna jong hi chonset jal ahi. Chuteng le kichelna, Pathen in idanhon a kichelna hin semdoh pa in, chamkim keiya kipah sel a, mihemte kingailu tah a chengkhom a, Pathen ngailutna experience anei diuva ana sem chu, kingailutna chu ahung dailha tan, kichen ho jong ivet na hile tuni nikho hin, Pathen in semtil chun numei khat, pasal khat chu ana kichensah in. Hinlah tuni nikho hin kichenna jong chu chamkim jou talouvin, pasal khat in jong numei tamtah ji anei. Chule numei in jong ji tamtah anei, hitabang hi ahung sohdoh tan. Akhatna a chun, anina chun vekit leu hen, adultery iti teng ahile, mi toh jon, hitabang ho jong hi kichenna suse in tamtah jong hi ahung umdoh kit tan. Athumna in jong prostitution ti teng le, numei kiju ahilou le, hitia hi kijuna, kichenna suhbuhna jong hi tamtah, kichen masanga buhna jong tamtah hi hung umdoh kit tan. Chuteng le akicheng ho jong hi kikhanna, kipah tah a chengkhom jou talou a, divorce na, kikhanna ho jong hi leiset chunga hin mihemte lah a hung lhung tan. Chuteng le homosexuality, numei le numei kicheng, pasal le pasal kicheng, hitabanga hi Pathen in semtil a kichenna ana suhtheng a, ama in chamkim keiya kichenna ana bol chu tuni nikho hin, vannoi leiset pumpi a hin chonsetna jal in suhset in aum gam tan, kichenna athina jouse jong hi amang gam tan. Hebrew bung 13 chang 4 chu ivet na hile, mi jouse lah a kichen hi ja um hen, ti hin i Bible in ana seiyin, ja um tah a kichenna Pathen in eina peh u hi, thilsem a abul a dinga gift, thilpeh lenpen a mihemte dinga Pathen in eina peh chu tuni hin ase gam tan. Ahile hiche Hitabanga chonsetna lhunna kona kichenna, kipana hinkho nei jou louna chu ahung um tan. Tuni nikho hin thudoh khat ga nei leu hen. Eden hon a Adam le Eve chonset lhah masa kipah tah a, kichenna ana nei tabanga chu, nang le kei in jong Christian insung nom kipah tah a, insung hi isem thei diu vem ti thudoh hi nei leu hen. Hinge, adonbutna chu, hinge, hiche chu adonbutna chu hile, Jesu Christa chu alailunga, nang numei le pasal kikah a, alenpen a alailunga apan tenga hile, kichenna chu kipah tah a, insung nom jong sem thei nalai ahi. Ajeh chu, tuni nikho hi, kichenna abul a hin sempa chun, kichenna nupa kikah jong hi ama hin, Pathen in hatah a hin, responsibility mopohna lentah hi ape in, insung nom semdohna dinga, nu le pan pan ala a, nupa akilungto a Pathen abel a ahile, Pathen in insung nom jong asemdoh peh thei, amanin Pathen tha jal a chu, Christian insung nom tah jong asemdoh thei ahi. Hichu ipi ti hithei ding ham tile, ivetna hile, Jesu Christa chu insunga alailung pen a pansah ngai ahi. Alailung pen a Christa chu iti lai pansah thei ding ham tile, pasal in jong insunga kei hi, mipa kahin, kathu thu ahin, insung hi kanop nop ma kavaipoh ding ahi tia, kichapao sahna ilou ahile, hitabanga chu ama power mangcha, thahna mangcha a, ji le cha chunga vaihom chu inei tenga ahile chun, Jesu Christa chu insunga thaneina chu ipeh lou tina ahin. Chuteng le minu in jong, insunga kei minu kahin, kathu che ding ahin, kajipan jong kasei angai ding, kachate jong kei seibou angai ding, atia, hitia chu lungthim a, kineosahna lungthim pulou a, aum ahile, ama lungthim sunga chu Pathen in mun anei lou tenga ahile, hichu kipana insung chu asemdoh thei hon lou ding ahi.